Meic gayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei pre-Christmas rammei thei Advent Christmas tuang wish hei meic gayna khang kumna tii guaymei tuang e. Kadai swna Hyderabad khou bam bammei nunc guay khang kumna mi tuang Christmas tuang greetings tii guangmei tuang the. Kumna sei hei aniu pre-Christmas tuang program swna laenglou bammei hei, pary swna kumna ra lana formal service swna takei dam mak khe. Kummei cho ke bam bam duhmei guay ta kapaeng thangc ngayna ta kamei, kakailung ta kamei nunc guay ruina kumna bam bammei nunc guay ta Christmas greetings tii guang lana meic gay de tei ngai suina ngai tho twmei tuang hei kumna greetings tiiloumei tuang program swna kumna swmei tuang the. Duina na mi tuang program swmei tuang the. Kumna asai mak khou kumna ruprianmei kumna nangniw guay ta nzianlung swmei nunc guay ruina kumna greetings tii guang puni. Kum tang ni thei kumna Christmas tuang lu swna meic gayna tuang Christmas tuang spirit hei tinailou khang, mi tuang mai hei tiisuang thaulou khang, choir, kumna music team ruina kumna lu khat swlou puni. Kum tang ni sei tuang program hei kumna luaimei sw puni the. Kumna ta hei greetings hei mathang mathang swna kumna nangniw ta tiigu, kumna greetings tiigulou puni. Mi rinsinmei thu aniu kabam baih baih hei ta bam khwan sini, bam bammei Hyderabad kabam bammei nangniw guay ta kumna ningtowna bam de, khatni nangniw khang kalumlouna bam e twmei tei kumna nsinmei tuang the. Kumna ta mathang mathang swna mi tuang greetings hei kumna tiiloumei sw puni tho. Hi. Merry Christmas and Happy New Year to everyone. Lots of love. Bye. Meic guayna ta neihloumei Christmas season meic guayna ru khou zaenghmei khatni neihloumei nai kan diu. Meic guayna ta Merry Christmas. Meic guayna ta neihlamei Christmas khatni tingkum kathan tuang meic guayna ngai chuyna ngai gay tho. Aniu guay ni kabam baih baih bam khwan sini, aniu guay khang nei tan tan bam de. Meic guayna ta thuanc ku the. Bye bye. Hello, good morning, guys. Raliam khou Ravguangc ta dai thuanc ku e. Kumna kanei swmei khou Hyderabad thangc bam du kanmei, aniu Ruangmei tuang Christian tuang fellowship guay ta ni dai thuanc ku the. Kumna sei hei kai swna nai ziat thangc ruina meic guayna ta neihlamei tuang Advent Christmas ta khou ni Christmas tei ngai suina ngai bam gay tho twmei tei kailuang ziat thangc ruina tithay gutpui tuang the. Bammei guay ruina meic guayna phaan swna ngai suina ngai la puni khang zaeng huaypui tuang the. Thangc kailuang thangc bammei guay ni meic guayna ta ningtowna ngai bam puni de. Kamei kamei bammei twn tei meic guayna khang kalum karina aniu khang ruina guang puanclou nimei Guloumeipu Jisu Khrista puatmei nungc hei meic guayna khat khat khang kalum karina bamlou kho twmei tei Christmas tuang greeting khatni wish hei kai swna nai ziat thangc ruina Master Josh khatni Master Gairiulung nai ziat thangc ruina tiiloupui tuang the, thuanc ku the. Kha the. Guang nimei neihla zaeng gaymei tuang Christmas tuang suaihiam nai kathuicna khou member kathuic khou nai ni puni tho. Nai nai ziat thangc ruina tuang la kan nai ni salana meic guayna ta neihla zaeng gaymei guang nimei Christmas khatni New Year tuang greeting khatni wish hei nai ta thangc rui tuang la kan sa dum tuang the. Thuanc ku ding the. Meic guayna ta neihlamei Christmas khatni tingkum kathan tuang greetings aniu lu phuam le thu ruina tiguangpui tuang e. Kumna kabam kabam baina meic guayna bam bam khwan sini khat khat khang kalum karina khatni mei tuang neihlamei tuang Christmas khatni tingkum kathan khou ngai suina ngai tho twmei hei lu phuam tuang nai thu ruina greetings tiguangpui tuang e, thuanc ku the. Hyderabad Ruangmei Christian Fellowship ta kai family ruina Christmas khatni New Year tuang greetings tigu re. Aniu guay kabam baih baih ni bam sinina Ravguangc zanc paan khou ruina neihlamei Christmas khatni New Year sw di kho twna meic guayna khou tithaylou e. Merry Christmas and Happy New Year! Merry Christmas! Zinmei Hyderabad khou bammei kai nunc guay khou neihlamei Christmas khatni neihlamei tingkum kathan twmei tuang salam ti tuang the. Liara le Suhindai kai hei aniu guayna sei kum hei kabam khatna khou bam chang lam mak khe, Hyderabad khou kum khwan sini kamei bam bammei bam khou Ravguangc ta thuanc kuna, Jisu Khrista tei katuang zauzian ta tining talouna guayna Christmas hei ngai suina ngailou kho twna aniu hei tuang greetings tiilou tuang the. Merry Christmas! Neihlamei Christmas khatni tingkum kathan tuang meic guayna ta salam ti e. Gay the, kumna greetings tiiloumei tui ruina nsinmei thu aniu guay kumna khat le khat khang kumna kadanna bam e twmei tei kumna show swloumei tuang the. Aniu ngaina kumna bam ni, bam cham ni hak ge kumna sw kaganv rui cha makpui zaeng khou ruina kumna mi hei kumna aniu program swmei tuang the. Kumna nthuan dau kaganv cha dat pui kan khou kumna aniu ngai sina ngai dat khou twmei ni meic gayna khou appeal sw tuang the. Bam cham mak mak khwan sini meic gayna khou kumna huayneylou bam e. Nangniw lung tingdiu riu ngai china ngai khou twmei tei meic gayna kumna abia han ruina ni kumna meic gayna khou kumna katiulou nimei tuang the. Masei hei ni tuang pastor hei tin the, kum tipui zaeng khou ruina kamei hei kumna bam mak khe, ai kakhang greetings ganv ni tiilou tuang the, kummei sw kamei taanv tinpui zaeng khou ruina katuang greetings phang mak khe, kumna khwan sini kamei ni kumna nangniw khang ruina twna kumna kalumna bam e twmei tei kumna pastor tuang behalf khou rui ni meic gayna kumna tiiloumei tuang the. Kumna Christmas twna sa bammei hei ai rey khou sana bammei tuang the. Christmas twmei hei Khrista puatmei tuang ngai, Khrista puatmei tei na observe sw tuang na mak ge. Kummei sw Khrista ta chakhwang swmei, Christomas e, Khrista ta tributes tiimei tuang ngai e, Khrista ta chakhwang swmei tuang e. Mi Khrista ta tabui sw pui zaeng chakhwang sw tuang. Kabah thu kamei mi tuang mbaanv khou guangmei hei aniu ta thuak palou khang guang tuang e. Kumna Bible bam khatna meic gayna khou paan cham palou ni e. Luk rui hymei 4 tuang 18 le 19 khou tu kumna hylou e. Luke chapter 4 tuang verses 18 and 19. Kumna hylou e. Khoutei muhzwng Isaia tuang lairik zi kakhou tiilou the. Kumna kamei hei tei ri pat pwkhou, mi kumna hylouna bammei tei ariu the. Poubauhmei, bumaengc akhou bam e, kalam thu lungcsimei nunc guay khou gaychamv dinc khang kamei rui ata suangclou the. Bangclou bammei nunc khou riloumei chamv, khatni miktiatmei nunc guay khou mik tiraklou datmei tuang chamv dinclou khang, sinzin bammei nunc ta tiduaklou khang, khatni Poubauhmei tuang zauzian ganv kau ndauh khang kamei rui ata ndiulou the. Asei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista mi tuang mbaanv khou guangmei hei aniu paap tuang kandih kalungcna Seitaan rui ni ningtha swna aniu guay ta kangkai kabanglou bammei tei mi ta ri duak palou dat khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista sei guang tuang e. Kumna bumaengc khou mik tiatna bammei nunc guay ta mik tirak palou dat khang sei guang tuang the twna sa e. Kumna aniu Seitaan tuang nac nunc swna bammei ta, ntaw tu Jisu Khrista tuang nac nunc sw dat khang, aniu guay tuang taanv ruina kumna aniu tuang lou ngaekmei ruina tabui ruina aniu guay Ravguangc ta phu dat khang ram khe. Kummei sa ke Khrista ta lwmlou rama, mi lwmloumei paan khou ruina aniu ringh bam laa ta khang katuang zauzian tei introduce sw khang guang tuang the. Asei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista guangmei hei katuang zauzian tei introduce sw khang guang tuang e. Kumna kazauzian paan ruina sei hei aniu lwmlou rama, Khrista tuang maansei khatni Ravguangc nac nunc kasiamhloumei hei Khrista sei guang lungcloumei paan khou rui e. Mi ta aniu guay singkhiu lana khatni mi ta champouh lana aniu guay Ravguangc Jisu Khrista rui tadai talou ding the twmei ta chakhwang champouh le kazauh lana sei hei kumna aniu Christmas hei kumna ngai khou khou twmei tei meic gayna ta chaeng riumei tuang lat swna kumna saloumei tuang the. Kumna sa kamei kumna ntaw hei aniu music team kam rui lu sualou puni. Mi kiu thu Joy to the World, kandih khou neihlamei nai kandiu kalam tu Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista guang the. Siang twmei nai dat le khe, paap twmei nai dat le khe, ramh kaguayna ta kamei rui na tii kathanlou the, tii kalailou the. Ntaw thu aniu Khrista khou ningtha sw maansei the twmei hei kumna aniu khou neihla daihmei tuang cham kumna tii guang e. Kumna thowkumhmei sindui ryanrana bammei nai e, pum khat lakriumei nai bam khou ni nuh e. Kummei sa ka mi guay ta Ravguangc rui thut malou lana mi tuang Christmas khou thu aniu guay neihlamei tuang gaychamv ta ruina aniu guay khou neihlamei tii padiklou kandiu twmei ta Christmas tuang wish ni meic gayna tiiloumei tuang the. Kumna mi tuang hapta luai kani tha ai kumna aram nang tat puni kumna pari kumna bam gay zaeng hara tat puni kumna zaeng khou ruina network phangna ni tuang khe. Kumna January tangna nu ai guangna kan the, mi dak khou hei ni tuang pastor ruina kumna silou datmei sw kandiu. Kumna bam bam gaymei guay kumna mi tuang YouTube khou zaucna bammei guay hei ni kumna atuang ministry khang ruina meic gayna kumna huayney nkha la pu o twmei tei meic gayna kariakmei tuang the. 24 nung tw ruina 27 ganv ai pary chanei ra puni, kumna zaeng khou ruina bumaengh tuang pumtan hei kumna mbuna nai lana ra pa ngam khang atuang members nunc guay ruina huayneylou bam pu o twmei tei meic gayna kha request loumei tuang the. Meic gayna kha kaluai dana neihlamei tuang Christmas khatni tingkum kathanc tuang gaymei tuang ruina aniu guay ta kumna chang riuloumei sw kani tho, kumna meic gayna ru khou Ravguangc na suaihiam tiiloumei sw kani tho. Amen.